Jai Radha Lila-san, Hare Krishna. おはようございます。おはようございます。ニタイさん、どこ？テンプル？いや、時間。あ、そう。もう時間だったね。そあれ？う。ラディカは時間ルーズだよね。って言ったら出てきたりして。あれ？この間、通訳のバガバタもありがとうございました。これ YouTube 入ってるから気をつけましょう。ハレクリシナ、ライカプラブ。Jai Radhika ji. Hare Krishna Nitaji, honorable obeisances, devotees, thank you very much. はい。皆さん。日本の日の丸の T シャツ。So ask me to be very much clearly on time to stop 7:30. So I will start right away, okay? はい、どうぞ。And I'm in an apartment, so I cannot be very loud, so I will chant the Radha Madhava without harmonium or without anything. Jai Radha Madhava Kunja Bihari Jayo Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Dirivaradhari Gopi Jana Vallabha Dirivaradhari Yashodanandana Braja Jana Ranjana Yashodanandana Braja Jana Ranjana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jai Radha Madhava Kunja Bihari Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Jaya Radha Madhava Radha Madhava Radhe Jaya Radha Govinda Radha Govinda Radhe Jaya Radha Gopi Vallabha Radha Gopi Vallabha Radhe Jaya Radha Giridhari Radhe Jayo Nitai Gaurachandra Jayo Gaurari Nitai Gaurachandra Jayo Gaurari Jayo Prabhupada Prabhupada Srila Prabhupada Sri Radha Govinda Ji ki, Sri Nitai Gaur Sundar ki, Sri Jagannath Baladev Subhadramai ki, Sri Mahalakshmi Narasimhadev ki, A.C. Bhaktivedanta Srila Prabhupada ki jai. So today we are on a verse, Canto 10, Chapter 7, text 27, right? Am I right? Yes, 27. 37.
37, Prabhuji. 20, right? Or 37? 37, last sloka. Yeah, this chapter. 37? Yes, Yes. yes, yes. Oh, really? I think I got a message from yesterday about 27. So it's okay. I will just, give me one sec. Okay. It's going to be interesting. Yes. And, 37. Okay, so I will read. Canto 10, chapter 7, text 37. Sa Vishwam Sahasa Rajam Samgyata Vepatuhu Tamilya Migrashavakshi Netre Asit Suvishmita. One more time? Or You can, if somebody can try. okay. Sa Vikushuya Vishvam Sahasa Rajan Sanjata Vepatuhu Samiriya Muriga Savakusi Netre Asitu Subismita. Sa Sa Mother. リタさん読みますか？いや、どうぞ。はい。頑張ってね。 Word to word. Word to word, yes. Sa さ Mother Yasoda. 母ヤショダは Viksha ビクシャ by seeing. 見ることによって Vishwam ビシュワム the whole universe. 宇宙全体を Sahasa サハサ suddenly within the mouth of her son. 突然自分の息子の口の中に Rajan ラージャン of king 王よ Maharaj Parikshit. マハラージャパルクシッ Sangyata Vepatuhu サンジャタベパトフ whose heart was beating. 心臓が波打っていた人の Samilya サンミリア opening. 開いている Mrigashavakshi ムリガシャバアクシ like the eye of a deer cub. 小鹿の目のような Netre ネトレ her two eyes. 彼女の両目 Asit アーシット became. になる Suvishmitaha スービシュミタハ astonished. 驚いた Translation by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. When Mother Yasoda saw the whole universe within the mouth of her child, her heart began to throb, and in astonishment, she wanted to close her eyes, her restless eyes.
A.C. バクティベダンタ・スワミ・プラブパーダによる翻訳です。母ヤショーダが子供の口の中に全宇宙を見たとき、彼女の心臓は激しく波打ち、驚きの中で落ち着きのない目を閉じたいと思った。はい。Purport by His Divine Grace Srila Prabhupada. Because of her pure maternal love, Mother Yasoda thought that this wonderful child, playing so many tricks, but must have had some disease. She did not appreciate the wonders shown by her child. Rather, she wanted to close her eyes. She was expecting another danger. And because her eyes became restless like those of a deer cub, this was all the arrangement of Yogamaya. The relationship between Mother Yasoda and Krishna is one of pure maternal love. In that love, Mother Yasoda did not very much appreciate display of Supreme Personality, Goddess opulence. As beginning of this chapter, 2 extra verses sometimes appear. Ekam bahuni karmani gopanam sham sayoshitam nandasya gehe urvan vishnu janardanaha. In this way, to chastise and kill the demons, the child demonstrated many activities in the house of Nanda Maharaj, and the inhabitants of Braja enjoyed these incidents. Evam sa Bavride Vishnu Nande Gehe Janardanaha Kurvan Anisham Anandam Gopalanam Sayoshitam. To increase the transcendental pleasure of Gopas and Gopis, Krishna, the killer of the demons, was thus raised by his father and mother Nanda and Yasoda. Sripad Vijay Tirtha also adds another verse after the 3rd verse in this chapter. Vistarineha kuri karunya sarva papa pranashanam vakmagya dalayusamato. Parikshit Maharaj then requested Shukadev Goswami to continue speaking such narrations about the pastimes of Krishna, so that the king could enjoy from them transcendental bliss. イタイさん、 Thus, ミュートお願いします。はいはい。 the last, so translation, it's finished. 解説です。純粋な母の愛ゆえ、母やショーダーは数多くのいたずらをするこの素晴らしい子供が何か病気になったのではないかと思いました。彼女は自分の子供が見せた驚くべきことを評価しませんでした。むしろ目を閉じたいと思いました。彼女はまた危険な目に遭うのではないかと心配したので、小鹿の目のように落ち着きのない目になりました。これはすべてヨーガマーヤーの計画でした。母ヤショーダーとクリシュナの関係は純粋な母性愛の一つです。その愛の中で、母ヤショーダーは思考人格心の芳醇を見せられても、あまり高く評価しませんでした。この章の初めに、2つの余分な説が時々出てくるものがあります。エバンバフーニカルマーニ、ゴーパーナムサムサヨーシタン、ナンダスヤゲーヘワヴブリデ、クルヴァンヴィシュノジャナールナナハ。このように悪魔を懲らしめ殺すために、子供のクリシュナはナンダマハラージャの家で多くの活動を実演し、ブラジャの住民たちはこれらの事件を楽しんだ。エヴァムサヴァブルデヴィシュヌールナンダゲーヘジェナールナナハコルヴァンアニシャムアーナンダム
ゴーパーラーナムサヨーシダン。ゴーパーとゴーピーたちの超越的喜びを増すために、すべての悪魔たちの殺し屋クリシュナは、こうして主の父と母、ナンダとヤショーダによって育てられた。シュリーパダビジャヤドゥバジャティールタもこの章の3節の後に別の説を付け加えています。ビシタレネハカリメッサルバパパプラナサナムバクトムアルハシダルマギャダヤルストヴァンイティプラボー。パルキシット・マハラージャはその時シュカデバ・ゴスワミに王が超越的な至福をその話から楽しむことができるように、そのようなクリシュナの遊戯の話を話し続けるように要請した。これでバクティベーダンタによりシュリーマッド・バガバタム第10編第7章悪魔トリナーバルタの殺害の要旨解説を終了します。はい。Thank you. Savik Vishwam Sahasarajam Samgyatave Patuhu Sami Amrigashavakshi Netre Asit Savishmitaha. When Mother Yashoda saw the whole universe within the mouth of her child, her heart began to throb, and in astonishment, she wanted to close her restless eyes. 母やショーダーが子供の口の中に全宇宙を見たとき、彼女の心臓は激しく波打ち、驚きの中で落ち着きのない目を閉じたいと思った。はい。Om Agyanatimirandasya Gyanam Janashalakya Chakshirummaditam Jena Tasmai Sri Guruve Namaha. He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namastute Tapta Kanchana Gourangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanusute Devi Pranamami Hari Priye Sri Sri Radha Govinda Sri Sri Radha Gopi Vallabha Sri Sri Radha Giridhari Sri Sri Mahalakshmi Narasimhadev Sri Sri Nitai Gaur Sundar and Srila Prabhupada, His Divine Grace Srila Prabhupada, Guru Maharaj Ki Jai. Vanchakalpatrubhyascha kripasindubhyevacha patitana pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. So thank you very much. I have honestly prepared for another verse, but it's going to be an adventure to discover this one spontaneously. The Bhagavatam. 今日はちょっと別の説だと思っていましたんですけれども、これに関して、少し あるので、ちょっと読み上げます。Srila Prabhupada used to say the Bhagavatam is sweet like a sweet bread. You can buy it anywhere, any place of the Bhagavatam. It's always sweet. でシープラブパーダはいつもおっしゃっていました。このバーガバタムというのは甘いパンのようであって、でどこを見てもそれはもう本当に甘いお話でたくさん溢れています。And also the verses are intimately connected. そしてこの説っていうのは非常にもう密接につながっています。Like the river of nectar. それはちょうど川のネクターのようです。So again, we are celebrating or honoring the study of the 10th canto of Srimad Bhagavatam, which is the very intimate and beautiful canto displaying the pastimes of Krishna in Vrindavan. でこの10巻のところっていうのは本当にとてもクリシュナの親密なその関係のお話っていうものがたくさん載っている箇所です。And in this particular verse, we are looking at Mother Yashoda and her heart, which was filled with, for us, probably unimaginable amount of love for Krishna. そしてこの
最後の節のところ37節だったですかね。この節の中で私たちはそのヤショーダの心の中がどのように感じていたか、どのような思いを持っていたかということを勉強できます。Krishna, he is the he is the a Lord of Vrindavan, and he enjoys. He's the enjoyer of all the leelas which are manifested in that sacred realm of Vrindavan. クリシュナはこのブリンダーバンに来て、そしてこのブリンダーバンという特別の場所、聖なる場所でもって、すべてのリーダーを楽しんでおられるところです。Krishna is Ananda Chinmaya Ras. He is the embodiment of bliss and knowledge. クリシュナ・アダンダ・チンマヤ・ラース。彼は喜びと知性というものが現れたもの、具現化されたお方です。And especially in Vrindavan, everything which is going on in Vrindavan, especially the associates of Krishna, they his direct expansions. で、特にブリンダーバンでは、それはもう本当にすべてのものがクリシュナとのつながりであって、そしてブリンダーバンのものすべてがクリシュナの拡張体であります。And every individual, every individual personality who is associating with Krishna in his leelas and pastimes have a unique position. そして、すべての人たちはクリシュナとの交際の中でそれぞれ得意な立場というものを持っています。Especially the principal associates of Krishna, like especially the parents, Mother and Yashoda, and Nanda Maharaj. そして、特にその母ヤショーダやお父さんのナンダ・マハラージのように、特別な交際をしています。Srimati Radharani. それからシリマテ・ラダラニ。The principal. 主なThe principal gopis means those 8 principal gopis, which are, and also the principal manjaris, for example, to say, the very closely associated devotees of Krishna around his Leela and his pastimes. で、主なそのゴピたちは8人いるんですけれども、そのマンジャリーがそのクリシュナとの親密な交際の中でそのいろいろな奉仕をしています。And because of their qualifications acquired for unlimited amount of time in histories, they enjoy these different leelas with Krishna. And Krishna also very much enjoys these leelas himself with his associates. で、その彼女たちが持っているその資格というものは、まあそのクリシュナのリーダーの歴史の中で、まあ、彼女たちはクリシュナのリーダーを楽しみ、またクリシュナもその彼女たちのリーダーを楽しんでいます。Mother Yashoda, she's in Vatsalya Bhav. She's got a parental affection to the Lord. 母ヤショーダはバッツァリア、クリシュナに対して親の愛を持っています。And when she holds Krishna in her hand and she looking into Krishna's mouth, when she saw the magnanimous manifestation of all the universes, クリシュナを自分の手の中で抱いていたときに、彼女はクリシュナの口の中に本当にもう素晴らしい、もう何も言えないような全宇宙を見ました。She saw everything. She saw the cosmic luminaries, all the. そして彼女はすべてを見たんです。宇宙の中で輝くものすべてを。She saw Vrindavan Dham with all the cows and all the different
manifestations which is manifested in Vrindavan. 彼女はそのブリンダーバンダーマに現れているもの、目押しとかいろいろなもの、そのすべてブリンダーバンで現れてくるもの、それも見ました。She also saw herself and Nanda Maharaj and the gopis and Radha. She saw everyone. で、自分自身もナンダラマハラージャもラダーもすべての人を彼女はそこで見ました。So it was like almost like seeing some kind of transcendental majestic mirror. それはちょうど彼女がもう本当に超越的な魔法のようなそのもう素晴らしい鏡を見ているようなものでした。And because she was focused only on love for Krishna, she rejected that image which was manifested to her by Krishna. 彼女はそのクリシュナに対してはもう本当に愛情でもってクリシュナを見ていましたから、そのような光景を見てもそれを自分がもう否定したいようなそのような気持ちでした。And it is the same with all the inhabitants of Vrindavan and with everyone who is blessed by the intimate feelings and and everyone who have some kind of level of realization about Krishna's personal pastimes. The practitioners, and especially those exalted personalities in Vrindavan, they hold down to their feelings, and they rejected. Everyone rejected any kind of other feelings which would interfere with the pure love they felt for Krishna. でブリンダーバンの住民の人たちはそこで親密な関係を持って祝福されていて、そのような人たち、あるいはそのクリシュナのもうそのことをクリシュナを悟っている人たち、その人たちはクリシュナのリーラーというものを本当にその楽しんでいて、そしてそのようなその愛の感情を持っているので、その他の感情を例えばじゃなくて純粋なその愛というものを損のうようなそのようなことすべてをブリンダーバンの人たちは拒否します。We know about the pastimes of Radharani when she is going to the forest and she's looking for Krishna. で、ラダラニのその遊戯というものも私たちは知っていると思いますけれども、彼女はクリシュナを残して森の中に行きました。And again, we see a pastime of Srimati Radhika and Krishna. And there's not much philosophy. There's just that the hunger and thirst for having personal association, to be close, to be near Krishna. That is all the pure devotees want to feel. They want to fill their heart with this satisfaction of being near Krishna's the most attractive personality. そしてまたリーダーもありますし、それからシーマティ・ラディカ、それはクリシュナのことなんですけれども、このリーダーの中には哲学はなくて、ただそこにあるのはクリシュナのそばにいたい、クリシュナの近くにいたいというそのような感情だけがそのブリンダーバンの人たちの中にはあります。So Krishna was hiding in front of Radhika. He was running away from her. And then suddenly he kind of appeared in front of her and he manifested his Vishnu form just to confuse her. そしてクリシュナは隠れていて、でそのラディカが来て、そして彼はクリシュナの姿というものをこう見せたんです。And what did Srimati Radhika did? She offered obeisances and she asked, "Did you saw my dear Supreme Personality of Godhead? Did you see my dear Krishna anywhere nearby?" そしてそのシュリマティ・ラダラニはそのクリシュナの姿というものに、その尊敬の礼を捧げて、それでもって、その姿というのは思考人格心の姿ですから、そして、彼女はその思考人格心に聞いたんです。クリシュナはどこにいるんでしょうかと。He is the enjoyer of the rasa.
彼はラサを楽しむ人です。He couldn't keep that image or this pretending image to be Lord Vishnu. Because he is near Radha, he can only manifest, or he is forced to manifest his Murlidhar form, holding flute and standing with two hands and enjoying his association with his most intimate associates. そして、その時にはクリシュナは自分がそのビシュヌの姿っていうその姿をずっと装っていることはできなくって、でそのラダラニが来た時にはもう彼女はそのような姿ではなくて本来の主の姿、日本腕のそのフルートを持っているそのような姿にならざるを得ませんでした。So this is the glory and the opulence of the pure devotees of the Lord. これは純粋な献身者の栄光であり、また、芳醇でもあります。They enjoy the unlimited freedom to 彼らは本当に永遠のその無限の自由というものを楽しみます。I'm just remembering the last question by Nitai Prabhu in the last class I was given. It was about Narada Muni, who is free to roam around the universe in mundane and spiritual realms according to his will. At once, he can appear anywhere. で、ニタイさんが先週のところでその質問したところで、ナーラダムニはその自分がその行きたいところ、精神界でもその物質界でも、自分の意思に従ってその行きたい場所にすぐ現れることができる、そのような質問をしたんじゃないかと思うんですけど、ニタイさん、そうでしたか？ And 神秘力、神秘力。献身者を使うっていう。神秘力を使うと。はい。So the point is that Narada Muni he is able to always inhabit the form of a pure devotee. He is a pure devotee. He is a pure instrument in Krishna's hand. で、ポイントはナーラダムニがその純粋な献身者であって、そして、彼は本当に純粋なそのクリシュナのための道具であると。So therefore, for him, there's no limits to his freedom. ですから彼にとってはその自由に制限はありません。In other hand, to the degree of our material attachment, we are being bound to restrictions and to the degree of our surrender to Krishna, to the degree of our spiritual realization, we experiencing certain boundary around us. で、一方その物質的に何か執着があれば、それはその縛られる原因となって、でその縛られるっていうのは私たちがどの程度になっているか、精神的になっているか、純粋さになっているか、その程度に応じて物質的な執着がある人は縛られてしまいます。The Brahma Samhita describes the material world is Durga. It's a prison house. で、ブラマサムヒタは言っています。この物質界というのはちょうど牢獄のような場所であると。And some who are aspiring devotees or who are already pure devotees or who are devotees on different levels, they experiencing degrees of freedom. で、本当に純粋であるディボーティー、そしてそのある程度、純粋であるとか、そのような人たちというものは、ある程度の自由というものを経験しています。And in this chapter, we were looking at the pastimes of Trinavarta, who was a demon who wanted to kill Krishna. で、この章でもっては、トリナーバルタの
トリナバルタの話が出てきますけれども、彼はそのクリシュナを殺したいと思っていました。By Krishna's mercy, Trinavarta's freedom was deleted permanently by Krishna directly by his hand. そしてそのクリシュナの慈悲によってトリナーバルタはその自由というものを奪われてしまいました。The material world is ocean of miseries. 物質世界は苦しみの海です。Just like Trinavarta was trying to bring Krishna up in the sky, Krishna became so much heavy that he was not able to, Trinavarta was unable to hold that weight of Krishna. トリナバルタはクリシュナを空高く持っていきました。しかしその時点でもって、クリシュナはそのトリナバルタが支えられないほどに重くなられました。In another hand, someone who is surrendering to Krishna at the feet of the Lord, who surrenders, that heavy weight of material energy, that heavy weight of material ocean of miseries becomes like a hoof print of a calf. でしかしクリシュナの蓮華の御足に、身を委ねている人たち、その人たちはこの重い物質世界の重いものがちょうどその子牛の足跡ぐらいの大きさになってしまいます。And at the first preliminary stages of devotional service, when we start to chant the holy name, we gradually feel a lightness and detachment from anxiety. そして最初、献身奉仕を始めた時には、そのチャンティングをするわけなんですけれども、その時にだんだんとその何か軽くなるようなそのような感情を感じます。And gradually our perception of things, our way we perceive the world, how we see the world, start to change. そして徐々にそのこの世界を見るその見方っていうものが少しずつ変わってきます。The ultimate goal, not the ultimate goal, but one of the important goals by practicing spiritual life is to open our eyes. で、最終的なその目的っていうものは、私たちのその献身生活の中では、私たちの目を開けるということです。Which are covered by some degrees of shadows of material energy. 私たちの目というものは、物質的なエネルギーによってある程度のその影でもって覆われています。When Krishna is being described in the Brahma Samhita or in the scriptures, Srimad Bhagavatam, we always come to the word of cognizance, which means a pure perception, to have our vision of things in this world being transparent, without influence of any kind of shadow, without influence of any dirt, any impurity. で、シリマバガバタミやブラマサムヒタ、そのようなものを勉強していくと、だんだんと分かっているんですけれども、私たちの感覚が本当に透明になって、そのような影、あるいは汚れというものから、その汚れとか影というものが取られて透明になるということを徐々に感じていきます。And Mother Yashoda became supremely cognizant. She became witness to the glory of Krishna's total manifestation. ハヤショーダはそこで分かっていたことなんですけれども、彼女は本当のクリシュナのもう権限すべてそれを目撃しました。And because of her pure devotional service, because of her boundless love for the Lord in her heart, she rejected that qualification. しかし、その彼女が純粋な献身奉仕のために、そのようにも無限の際限のないものをその愛情ゆえに彼女はその目撃したこと、それを拒否しました。
and she kept holding on to her pure devotional feelings of being Krishna's mother. そしてクリシュナの母として、本当に純粋な献身奉仕、その心を保っていきました。And again, it comes down to recognize the boundless mercy of Srila Prabhupada, who gave us the opportunity to practice devotional service. そして、だんだんと分かってくることなんですけれども、私たちが、シュラ・プラブパーダが私たちにくださった本当に際限のないそのお慈悲というかそのようなものを私たちは分かるようになってきます。Krishna's pastimes, they are manifested or they are stored within the sacred realm of the chanting of the holy name of the Lord. で、クリシュナのリーダーっていうのは、このチャンティングすることによって現れる。そしてまたそこにそのリーダーというものが貯蔵されていきます。Srila Prabhupada gave us a philosophy. Srila Prabhupada gave us what? Education. はいはい。で、シュリプラブパーダは私たちに教育を与えてくださいました。But he also mainly he established the importance of cultivating our service attitude. そしてまた彼は私たちが奉仕をするというそのような態度を作ることの大切さ、それをまた教えてくださっています。Because what is the secret nectar in Mother Yasoda's life? It is not her qualification to recognize the Supreme Personality of Godhead, but to serve Krishna, to enjoy the boundless love and nectar of taking care of Krishna. で、ハヤショーダは持っていたその資格っていうか、それは思考人格心を理解することではなくって、彼女がその奉仕をする、そのことを楽しむ。そしてその彼女は本当に、クリシュナに対してもう際限のない愛を持っていて、そしてその甘露というものを楽しんでいます。それが、ごめんなさい、それがその母やショーダーの生活の秘密です。That's why devotional service, performing of any kind of service to Krishna, which comes first at chanting and hearing, that's also a very important service to Krishna. とにかくどのような献身奉仕でもいいんですけれども、まず私たちに来るのはクリシュナの聖なる皆を聞いて唱えることです。But any kind of other practical devotional services, どのような他の実際的な献身奉仕であっても、which we can perform, in associated to our temple, to our deities, to the other devotees. そしてそれは私たちがディーティに対して、またお寺に対して、そしてそのディボーティたちに対して何か私たちができること。Those activities, those sacred activities, they connected intimately with our growing in understanding the philosophy and growing as within our self-purification. で、そのようなその聖なる活動っていうものは、私たちが本当に自分のその浄化のために、どうするかというか、それを理解することが深まっていきます。Devotional service gives us a stamina and it gives us also taste. It increases our taste to chant and to hear about Krishna. で、献身奉仕っていうのは私たちがチャンティングをするときに、スタミナあるいはその味わいというものをもう本当に増加させるものであります。And our chanting, hearing, and studying the scriptures and studying the philosophy gives our conviction
in performing our practical devotional services. そして、チャンティングして、そのような奉仕をするっていうことによって、私たちがそのいろんなシャストラとかそれを勉強することによって、どういうふうに、その確認されるかっていうか、それを確認することができます。For example, the interesting detail in Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur's language in Brahma Samhita, he talks about the mantras, which are バクティシダンタ・サラスバティがそのブラマサムヒタでおっしゃっていることで、とても素晴らしいことなんですけれども、彼はマントラについて話をしています。These inaudibly recited transcendental sounds, inaudibly. Mantras are transcendental sounds and they are recited inaudibly. We say them loud, but they are pointing at the internal direction. They're pointing inside to us. で、マントラ唱えるっていうことは、それは超越的な音であって、で、それはその私たちのその程度に応じて、誰でもそれ唱えることはできるんですけれども、私たちの程度に応じてそれがその響いてくる。Another interesting word is self-propagatory. The pastimes of Krishna, they are self-sufficient. で、そこで、面白いことなんですけれども、自己の中で満足している。Krishna, はい。the Lord Krishna is self-sufficient. クリシュナはもうご自身が自分の中で全てを持って満足しておられます。He is self-satisfied fully. 完全にもう自己を満足しています。So the past of Krishna, they are self-dedicatory. When we hear about Krishna, suddenly it feels like we want naturally hear more. そのクリシュナのお話を聞いたりすることによって、私たちそれを聞いて、そしてもっと聞きたいというふうに自然とそういう気持ちになっていきます。When we chant the holy name, it produces the feeling of want to chant more. 私たちが聖なる皆を聞くと、そうすると私たちはもっとそれを唱えたいなという気持ちになっていきます。And because the spiritual universe is always expanding, never stay in one position, but always growing and expanding, the spiritual energy associated with our movement and with our spiritual purificatory practices are also expanding. というのは、この精神的宇宙というのは常に拡大していて、そしてもう本当にもう一分一分ごとにというか拡大して大きくなっていて、でそれは精神的なエネルギーも同じように、そのようにもう純粋な精神的に純粋なものがもう拡大していく、そういうものだからです。Srila Prabhupada made arrangement for every one of us to have the opportunity to step by step navigating our intelligence and navigating our determination and effort to reach the ultimate goal. そしてシラ・プラパダは私たちのために作ってくださったことがあるんですけれども、それは一歩一歩歩くごとに私たちが精神的なその目的地に着くことができるようにまた決心をして、そのようなところに行くことができるようなのを、ナビゲートするっていうか、ナビゲートしてくださいと。And Srila Prabhupada and the representatives of the disciplic succession, they are connecting us to the pastimes of the Lord. そして、プラブパーダは指定継承を通して私たちを主の遊戯につないでくださっています。And the only thing which is being asked from us
is to trust and to have faith and to be steady. で、もう私たちが持たなければいけないことっていうのは本当に信頼して、そして、信念を持って、でも確実に、その信頼して進んでいくこと。それが私たちが持たなければならないことです。Because the ocean of nectar, which is connected to the practice of Krishna consciousness, which is ever expanding, it's picked us up and it will allow us to grow. It will encourage us to grow. It will navigate us to grow further and further in direction to the ultimate goal. そしてそのネクターの海というものは私たちの純粋なそのクリシュナ意識っていうものです。それはもういつも広がっていて、で私たちがその本当に究極の目的地へ、行くことができるようにその私たちを救ってくださるというかピックアップ、取り上げてくださって、でその私たちが本当の目的地に行けるように、探し当てることができるようにしています。I think the very important part in the inner psychology and chemistry of how we deal with our Srila Prabhupada's movement is gratitude. We need to be grateful. We need to remind ourselves to be grateful constantly. そして、大切なパートとしては私たちは、シュリ・プラブパーダにシュリ・プラブパーダが教えてくださったいろいろな哲学とか科学とかいろいろありますけれども、その中で、シュリ・プラブパーダがそのような部分を教えてくださった。それが素晴らしいです。We are living in a material world. 私たちは物質世界に住んでいます。There's no argument in that. もうそれには議論の余地はありません。And it is expected there will be complications at every step. そして、もうその一歩歩むごとに何かがあるっていう、それはもう分かっていることです。But this grand, wonderful opportunity for us to chant and hear and serve in this movement for the pleasure of Srila Prabhupada, for the pleasure of the deities, is always available every day, every moment. 私たちがそのシュリア・プラブパーダ・ディティの喜びのために、私たちが本当にそのチャンティングしたり、それから聞いたり、から奉仕をする。そのようなことはもう当然のこととして許されています。And there is no doubt that any kind of service which is performed for the pleasure of Krishna, for the pleasure of Srila Prabhupada. そして、シュリア・プラブパーダ、クリシュナの喜びのためのことであれば、どのような奉仕であってもそこには疑問はありません。It's permanent benefit. それはもう永遠のその恩恵、利益になります。No one can ever take that credit away from us. その誰も私たちがもらったそのようなその評判というか大切さ、信用というものを取り去ることはできません。And we hope that we can cultivate more and more courage within ourselves. で、私たちの中にある勇気というものをもっともっと育むことができるように望んでいます。To overcome the difficulties which are served by the material energy around us. 私たちの周りにある物質的なエネルギーと戦うために、それがそのどんなに難しくても私たちがそれを克服することができるようにと。To find the enthusiasm to become pure instrument in Krishna's hand. で、その私たちが非常に熱心になる。それは何に熱心になるかというと、クリシュナの手の中にあるもの。そして道具として。And follow in the footsteps of the inhabitants of Vrindavan, which is the ultimate goal.
そしてブリンダーバンの人たちのその足跡についていく。それが私たちが持っている究極の目的です。For that, we always have to be grateful for the association we get from the devotees which are around us, which are being placed there by Krishna's blessings and Krishna's mercy for us, for the association, which we really need. ですから私たちが本当に必要としているのはクリシュナの周りにいるそのような素晴らしい人たちとの交際を通して、私たちがその素晴らしさというものを見つけることができるようにということです。So I will stop right here, and I would like to ask anyone who have some realizations, questions, comments. Please enrich my limited ability to speak on the subject and give us some your personal realization and inspiration. 何かその質問とか悟りとかコメントがあったら、で私がそのラリカさんは自分のそのいろいろな精神的な悟りが自分にはもっとこう豊かになるように、そのためにも皆さんそのようなものを、くださいっていうかお願いします。何かありますか？ Thank you, Radhika Prabhu. Onitaji Hare Krishna. Hare Krishna. So today, Yashoda attitude to Krishna. So she not interesting Aishwarya. She's interesting personal relation. So Krishna, Yashoda always chanting, right? Krishna name. So you are very expert chanting. I see. Concentrate. Very, very, very important. Yoga means concentrate mind, fixing Krishna. So, can you tell us your secret before chanting? How you ready to chanting? Then how chanting? Can you? I think that chanting have different. There are different places when we chant, and each place a different effect and influence on us. I have connected. I have always have kind of center intent to sit at one place and don't allow any kind of thoughts which would interfere with this decision of my decision to sit and concentrate simply on one sound of the holy name, which is kind of like pure meditation attempt, and that's almost like a yoga. It kind of makes me feel that I'm transcending, or I become. There's an absence of space, so it becomes like kind of like a very safe place. But I think that the key, when I was a kid, I practiced Zen, and in Zen, one of the meditations are you don't accept the impurity, you watch the impurity, and the impurity will appear. And if you don't react to the impurity, it will also disappear. It will go away. You do not react to the impurity. And the thoughts which are interfering in our chanting, they will always come to disturb us. And so when we sit, we can just allow them to appear and allow them to also go away if we just decide to hear the simple sound of the holy name and nothing else. That's one of the meditations or one of the kind of practices that I have applied in my chanting. Maybe translate because it's too long. 僕の質問は、今日はヤショダとクリシュナのやりとりですけど、いつも純粋な献身者は唱えていると。で、ラリカさんはすごく唱えるとき
本当に集中しているので、唱える前の準備というか、心構えとか唱えている時の、どういうふうに唱えているかという、それを教えてください。そういう質問です。And sometimes when we are on a ちょっ street, と待ってね。 excuse me. はいチャイタマンガラさん、トランスレート。ごめんなさい。その答えでラディカさんは一つの場所に座って、そして何か自分のその心に影響するような邪魔をするようなものが入らないように、もうそのような意味での安全な場所に座って、そして瞑想というようなヨーガみたいなその感じで瞑想をして、そしてなんか自分の中にそのような別のものが入ってこないようにしていて、それはちょうど禅の時の瞑想に似ているのではないかというふうに言っていて、で他にいろいろなものが自分の中に純粋でないものが出てくるような時はそれを見ないようにして、で出てこないようにして、それが出てきた時にはそれに対して反応しないようにしていると。で私のラディカさんの考えとしては、だからそういうことを自分のチャンティングを邪魔をするようなものが出てこないように座って、少し大きくっていうわけではないんですけれども、声を出して、でそのような瞑想と混じったようなっていうんですかね、瞑想の中にもう一つの中に溶け込むような、そのような感じでチャンティングをなさっているそうです。I want to say something that chanting is always related to our devotional service. It really is. The taste comes from service. で、私が言いたいことは、チャンティングっていうものは、とにかく献身奉仕とつながっていて、それは奉仕ですから、必ずそこから私たちに味わいが生まれてくる。それを皆さんにお伝えしたいです。I'm doing a lot of chanting outside, actually, on the street, because when I distribute books, or in the past, when I distribute exclusively just only books as my main affair of the day, I wanted to bring the holy name there to people. So I feel that when I chant, I'm connected to people. When I meditate, when I chant, I want to connect to the heart of everyone on the street. で、私はよく前は、通りに出たり外に出たりして、一日中本配りを中心にしていた、そのような生活をしていた時には、この聖なる皆を人々に配りたい。そして人々のその心と聖なる皆をつなぐことができるようにしたいと、そういう思いで唱えています。The mantra, the Maha Mantra is instrument to direct. We can direct that instrument to objective of chanting. If I want to connect to other living entities in the sound through the sound of chanting the holy name, it will be possible to some extent. そのマントラっていうものは精神世界っていうか、クリシュナとつながる道具のようなものであり、またその対象でありますから、他の人たちにその聖なる皆の音っていうか、それをつなぎたいと。Also, Satsuru Maharaj, he left us with kind of 4 pillars of importance in chanting the holy name. で、マハラジャは聖なる皆を唱えることにおいて4つの柱をくださいました。One of them is clear pronunciation. はっきりとした発音をすること。Attentive hearing. もう本当に注意してその聞くこと。Wakefulness. そして自分が目覚めていること。And looking for purity within and without. そして内と外の純粋を探すこと。見ていること。Almost life projects, to stay wakeful, or what means wakeful, to be cognizant, to stay alive.
to clearly pronounce it, be conscious of every mantra you chant, looking for purity in ourselves, recognizing again the being to communicate within the internal realizations of ourselves. これはその、生活ライフプロジェクトとして、その私たちの内なるものを分かるために、はっきりと発音して、それをはっきりとしたことにつながるし、また集中して、その聞くこと、それから目覚めていることっていうこともまた同じであるし、また私たちは本当に自分の中にある純粋さを求めていること、その4つがそのライフプロジェクト。I think also what is important to understand that we are not making progress in spiritual life by our own decision. 自分の決心がなければ精神的に私たちが発達するということはできないことは大切です。We cannot make a spiritual progress by making an independent personal effort. そして私たちが精神的にその発達するためには自分自身がもう独立してやっているというそのようなことではできないということも大切です。The taste and actual spiritual progress in chanting and hearing comes from the sweet will of the Lord, of sweet will of Krishna. It comes on his time. そしてその精神的なその純粋さっていうかそれの味わいっていうものはチャンティングをしている時に来るその味わいは、主のご意志がなければ私たちは味わうことはできません。There's a lot of things to say. There's time limit here because I was reminded that 7:30 finish. はい。もうほとんど時間がありますからもう時間制限もう終わりましたので。Shall we finish here? Excuse me? Shall we finish here? Yes, please. はい、じゃあここで終わりにしたいと思います。ありがとうございました。ラディカプラブ。I'm very grateful for devotees to give me the opportunity. It's really ecstatic to speak about Bhagavatam. And it's also so nice to be connected with devotees who are interested in hearing and chanting. Because Thank you very much. ありがとうございました。Radhika Prabhuji. じゃあ、Thank you for your translations. We have. Thank you. ありがとうございました。ハリクシナ。Thank you. Thank you, Ujjvala. Hare Krishna. ありがとうございます。